ሰላም ሰላም ወደዚህ ቻናል ቤተሰቦች ዛሬ የሶስተኛ ክፍል ባዮሎጂ ዩኒት 5 ሌክቸር 4 ይዤላችሁ መጥቻለሁ። ቻናሉን ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ ማድረግ እንዳትረሱ። ሐሳብ አስተያየት፣ ጥያቄ ካላችሁ ፕሊዝ ኮሜንት ቦክስ ላይ ጻፉልኝ። መልካም እንግዲህ እስካሁን በዩኒት 5 ስር 3 ሌክቸሮችን አይተናል። ሌክቸር 1፣ ሌክቸር 2፣ ሌክቸር 3 አይተናል። ሌክቸር 3 ላይ ሪሰንትሊ ባየነው ስለ ኒውሮኖች ያየነው ስለ ኒውሮንስ ወይንም ስለ ነርቭ ሴል። ኒውሮን ማለት እንግዲህ ነርቭ ሴል ነው በሌላ አጠራር። you can say nerve cell or you can say neuron። ስለዚህ ሶስት አይነት ኒውሮኖች እንዳሉ አይተናል። የመጀመሪያው ሴንሶሪ ኒውሮን ይባላል። ሴንሶሪ ኒውሮን በሌላ አጠራር ምን ተብሎ ይጠራል? አፋሬንት ወይንም አፌክተር ኒውሮን ተብሎ ይጠራል። ሁለተኛው ኢንተር ኒውሮን ይባላል። ኢንተር ኒውሮን ወይንም አሶሺኤትድ ኒውሮን ማለት ይቻላል። እሱም የሚገኘው ሴንትራል ነርቨስ ሲስተም ውስጥ ስለሆነ ነው። አሶሺኤት ስለሚያደርግ ማንን ሴንሶሪን እና ሞተር ኒውሮንን ሊንክ ስለሚያደርጋቸው አሶሺኤትድ ኒውሮን ማለት ይቻላል። ሶስተኛው ሞተር ኒውሮን ነው። ሞተር ኒውሮን ማለት እንግዲህ ኢፌክተር ወይንም አፈረንት ኒውሮን ነው። ስለዚህ ሞተር ኒውሮን ደግሞ ከሴንትራል ነርቨስ ሲስተም ውስጥ ወይንም ከአሶሺኤትድ ኒውሮን ምን ኢንተርፕሬትድ የሆነውን ሲግናል ወደ ማስልስ እና ግላንድስ የሚያደርስ ነው ማለት ነው። ስለዚህ እሱን አይተን ነበር። ዛሬ ደግሞ የምናየው ስለ ነርቭ ኢምፓልስ እና ኢትስ ትራንስሚሽን። ነርቭ ኢምፓልስ ምንድነው? how it transmits የሚለው ነው የምናየው ማለት ነው። ስለዚህ ነርቭ ኢምፓልስ ማለት እንግዲህ ዲፋይን ስናደርገው it is an electrical signal ነው። Nerve impulse ማለት it is an electrical signal. Electrical signal now that's transmitted along neurons or fibers or nerve fibers. በነርቭ ፋይበር ላይ ወይንም በኒውሮን ላይ ትራንስሚት የሚያደርግ ኤሌክትሪካል ሲግናል what you call nerve impulse ተብሎ ይጠራል። አንዳንዴ አክሽን ፖቴንሻልም ይባላል። so it enabling communication between neurons። እንግዲህ ቅድም ያነሳናቸው ኒውሮኖች አሉ። ሴንሶሪ፣ ሞተር እና አሶሺኤትድ ኒውሮን እርስ በርሳቸው ምን ይሆናሉ? ኮሙኒኬት ይደራረጋሉ። ያንን ኮሙኒኬሽን ፋሲሊቴት የሚያደርገው ማን ነው? ኤሌክትሪካል ሲግናል that is what you call nerve impulse። ሴንሶሪ ፐርሰፕሽን፣ ማስል ሙቭመንት፣ ፊዚዮሎጂካል ፕሮሰስስ እነዚህ በሙሉ የሚከናወኑት በማን ነው? በነርቭ ኢምፓልስ ትራንስሚሽን ነው ማለት ነው። ሶ ለምሳሌ ኤግዛምፕል ትራንስሚሽን ኦፍ ፔን ሲግናል። ፔን አንዱ ሲግናል ነው አይደለም? ፔን ማለት ሲግናል ነው። እንግዲህ ፔንን ዲቴክት ያደርጋል ሰውነታችን። ለምሳሌ በሞቀ ስቶቭ ላይ እጃችን ብናደርግ የሚመጣው ሂት ነው። በጣም ከፍተኛ የሆነ ሙቀት ነው። ይሄ ሙቀት እንግዲህ ምንድነው? ሲግናል ነው። ሰውነታችን ምን ያደርገዋል? ዲቴክት ያደርገዋል። ስለዚህ ሪሴፕተር ሴሎች ይሄንን ሙቀት ወይንም ሂት ምን ያደርጉታል? ትራንስሚት ያደርጉታል as electrical signal so that ይሄ ሙቀት እንግዲህ ወይንም ሂት it can be detected by receptor cells and then it transmit to what? To the sensory neuron. From sensory neuron to the central nervous system, and it can be interpreted in the central nervous system. Then central nervous system ውስጥ interpreted ከሆነ በኋላ ከዛ በኋላ ተመልሶ ወዴት ይገባል ማለት ነው? ወደ ሞተር ኒውሮን ይገባል። Then motor neuron passes these signals to where? To muscles and the glands. ስለዚህ ማስል እና ግላንድ ላይ ሲደርስ እጆቻችን ከስቶቭ ላይ ብድግ እናደርጋለን። ታንክስ ቱ ዘ ነርቨስ ሲስተም። ስለዚህ ነርቨስ ሲስተም ምስጋና ይድረሰውና እጆቻችን ሳይቃጠሉ የሚተርፉት ለዚህ ነው። ባይሆን እዛው ስቶቭ ላይ እንደተጣዱ ይበስሉ ነበር ማለት ነው። ስለዚህ እየተቃጠልክ ነው እጅህን ብድግ አድርገው ፕሊስ ስትባል እጅህን ብድግ ታደርገዋለህ ከስቶቭ ላይ። እጅ ሳይበስል ይተርፋል ማለት ነው። That is what you call the electrical signal is very important, which is detected by receptor cells and then transmitted to the central nervous system, and the interpreted message will return back to the muscles and the glands, and you can withdraw your hand from hot stove. So each nerve impulse is a minute electrical event now. እንግዲህ ይሄ የሚሰራው due to the charge difference in the what? In the axon. And nerve cell ወይም አንድ ኒውሮን ላይ ምን አለ? ቻርጅ ቫሪዬሽን አለው። ለምሳሌ ውጫዊው ፓርት ወይንም አውትሳይድ ፓርት ኦፍ ዘ ሴል ሜምብሬን ኢዝ ፖዚቲቭ ይሆናል።
positive charged ነው ማለት ነው inside membrane is negatively charged okay negatively charged ስለዚህ እዚህኛውን በኩል positive charge and ውስጣዊው ሳይድ negative charged ናቸው ማለት ነው ስለዚህ ይሄ እንግዲህ ምንድነው የቻርጅ ቫሪዬሽን ነው አይደል ያለው እዚህ ጋር ውጩ ፖዚቲቭ ውስጡ ኔጋቲቭ የሆነ የቻርጅ ቫሪዬሽን አለ so this is very important in order to transmit what signals electrical signal transmit የሚያደርገው የዚህ የቻርጅ ቫሪዬሽን ስላለ ነው ማለት ነው so ይሄ እንግዲህ membrane potential ላይ ነው ወይም at resting stage ይባላል እናየዋለን at resting stage ላይ externally positive internally negative ይሆናል ምን nerve cell ወይንም axon ማለት ነው so that ይሄ እንግዲህ which positive ወይም ውጫዊ ፓርት positive ውስጣዊ ፓርት negative የሆነው that is resting stage ይባላል ይሄ ሲቀየርና ውስጡ positive ሲሆን ውጫዊው negative ሲሆን that is I mean ውጩ negative ሆኖ ውስጡ positive ቢሆን ምን ይባላል action potential ይባላል እንግዲህ positive chargeዎች ውጭ ላይ ሆነው negative chargeዎች I mean negative chargeዎች ውጭ ላይ ሆነው positive chargeዎች ውስጥ ላይ ሲገለበጥ እንደማለት ነው ሲገለበጥ ምን ይሆናል ማለት ነው action potential ተብሎ ይጠራል action potential ስለዚህ በዚህ ሁኔታ ነው ምን የሚተላለፈው ሲግናል ኤሌክትሪካል ሲግናል ወይንም nerve impulse በአክሰን ላይ ወይም nerve cell ላይ travel የሚያደርገው ማለት well እንግዲህ አሁን ደግሞ stimulus ወይንም stimuli ምንድነው ዲፋይን ማድረግ አለብን stimulus ወይንም stimuli ስለዚህ stimulus ማለት ነው ማለት ነው it is any detectable change in the internal or external environment okay it is change in the external or internal environment that can evoke a response in an organism በአንድ ኦርጋኒዝም ውስጥ ምላሽን እንዲመጣ የሚያደርግ ሲግናል ነው ማለት ነው ኦኬ ምላሽ እንዲነሳሳ የሚያደርግ ቀስቃሽ ማለት ነው እንግዲህ ስቲሙላይ ማለት እንግዲህ ቀስቃሽ ማለት ነው ሰውነታችን ምላሽ እንዲሰጥ የሚቀሰቅስ ቀስቃሽ ነው ኦኬ ለምሳሌ ታች አለ አይደለም ታች ቀስቃሽ ነው ለታች ሰውነታችን ምላሽ ይሰጣል አይደል ለንክኪ ሰውነታችን ምላሽ ይሰጣል ያን ምላሽ ከየት ነው የሚያገኘው ከነርቨስ ሲስተም ነው ለላይት አይኖቻችን ምላሽ ይሰጣሉ ብርሃን ስላለ አይናችን ያያል አይደል that is from the nervous system ድምጽ ሳውንድን እንግዲህ ጆሮአችን ይሰማል that is due to the nervous system temperature sense ያደርጋል ስኪናችን ቆዳችን ህመም sense ያደርጋል ቆዳችን ስለዚህ እነዚህ ነገሮች በሙሉ ተሰብስበው ምንድናቸው ማለት they are called stimuli ተብሎ ይጠራል in plural form stimulus in singular form ማለት ነው ቀስቃሾች ናቸው ማለት ነው ስለዚህ ሰውነታችን ለነዚህ ነገሮች ምን ይሰራል ምላሽ ወይም ሪስፖንስ ይሰጣል የሚሰጠው ሪስፖንስ ግን ዝም ብሎ ዘው ብሎ በአንዴ በቅጽበት ለምሳሌ እጃችን እሳት ስለነካ እጃችን ምላሽ የሚሰጠው አይደለም እጃችን እሳት ላይ ሲሆን እጃችን ከእሳት እንድነሳ ምላሹ ፕሮግሬሲቭሊ ወደ ሴንትራል ነርቨስ ሲስተም ደርሶ ተመልሶ ነው ምላሽ የሚሆነው ማለት ነው እጃችንም የምናነሳው this takes millisecond የሚወስድ ጉዳይ ነው ማለት ነው ስለዚህ ልክ human being systematic hierarchy የሚባል ነገር አለ አይደለም ስራም ላይ ቢሆን ደረጃ አለ ደረጃ አለ የከፍተኛ ባለስልጣን መካከለኛ ወይ ዝቅተኛ የሚባል ነገር አለ ስለዚህም አንድ ነገር በሃይራርኪያል ነው የሚሄደው ማለት ነው በሃይራርኪያል ነው የሚሄደው ስለዚህም ምላሽ በዛው መልኩ ይመለሳል so that is what you call stimuli is very important it can be detected by sensory cells okay by receptors so እንግዲህ እነዚህ ስቲሙለሶች ናቸው ማለት ነው ስለዚህ ስቲሙለሶች ማለት እንግዲህ ቀስቃሽ ናቸው ማለት ነው well the other thing is membrane potential now what is membrane potential ማለት ምን ማለት ነው it refers to the electrical charge simply membrane potential ማለት electrical charge ማለት ነው ግልጽ ነው electrical charge ማለት ነው electrical charge ማለት ደግሞ ካታይን እና አናይን ማለት ነው positive charge እና negative charge ማለት ነው so between inside and outside of the particular across the cell membrane or axon membrane የተባለው እንግዲህ ሴል ሜምብሬንን ያወራን ወይንም axon membrane ወይም nerve cell membrane ያወራን ስለሆነ membrane potential ተባለ okay membrane potential ተባለ ግን potential means the variation in charge ማለት ነው ስለዚህ የቻርጅ ልዩነት የፖዚቲቭ እና የኔጌቲቭ ኦኬ ሶ ይሄኛው መሃል ላይ ያለው ለምሳሌ ሴል ነው ብንል ወይም ሴል ሜምብሬን ነው ብንል የቻርጅ ቫሪዬሽን በዚህ ሴል ሜምብሬን that is what you call membrane potential ተብሎ ይጠራል ማለት ነው ግልጽ ነው
ሜምብሬን ፖቴንሻል ተብሎ ይጠራል። ለምሳሌ እዚህ ጋር የምታዩት በሙሉ ፖዚቲቭ ነው፣ ውስጥ ላይ የምታዩት በሙሉ ደግሞ ኔጋቲቭ ነው። this is what you call membrane potential ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። so it is negatively inside relative to the outside due to the difference in distribution or differential distributions of ions የአየን ዲስትሪቢዩሽን ልዩነት ስላለው ውስጣዊው ሳይድ ወይም inside of this cell membrane is what you call negatively charged, whereas outside is positively charged ነው ማለት ነው። example, consider a neuron at rest. አንድ ኒውሮን ሬስት ላይ አለ ማለት ምንም አይነት ሲግናልን ትራንስሚት እያደረገ አይደለም ወይም ፐርፎርም እያደረገ አይደለም። ስለዚህ አንድ ኒውሮን at rest ነው ሲባል እንግዲህ ምንም አይነት ሲግናልን እያስተላለፈ አይደለም ማለት ነው። so that በዚህን ሰዓት እንግዲህ በእንደዚህ አይነት ጊዜ ኒውሮኑ ምን አይነት ነገር አለው? ምን አይነት ቻርጅ ይኖረዋል? ውጫዊ በሙሉ ውጫዊ አካሉ በሙሉ ፖዚቲቭሊ ቻርጅድ ይሆናል። የኒውሮኑ ውጫዊው አካል በሙሉ ፖዚቲቭሊ ቻርጅድ ይሆናል። ውስጡ ግን ምን ይሆናል? ኔጋቲቭሊ ቻርጅድ ይሆናል። ሬስቲንግ ስቴት የሚባለው ይሄ ነው። higher concentration of negatively charged ions such as proteins, organic ions compared to the outside. ስለዚህ የዚህን ሰዓት የምናወራው እኛ ስለ ውስጡ ነው እንጂ ስለ ውጭ አይደለም። ውስጡ በኔጋቲቭ ቻርጅ የተሞላ ነው። ስለዚህ ምን ተብሎ ይጠራል? ኔጋቲቭ ሜምብሬን potential ይባላል ማለት ነው። so meanwhile outside the neuron there might be due to the presence of sodium and the potassium ions. sodium እና potassium ions ስላሉ የሴሉ ውጫዊው ሳይድ ምን ይሆናል ማለት ነው? positive charged ይሆናል due to the sodium and potassium ions. ውስጡ due to the presence of negatively charged protein and chloride ion ነው ውስጡ ኔጋቲቭ የሆነው ማለት ነው። so this creates negatively membrane potential create ያደርጋል። negative membrane potential ማለት ደግሞ ከ40 ሚሊቮልት እስከ 90 ሚሊቮልት ወይም -65 ሚሊቮልት ነው በእናንተ ቴክስት ቡክ ላይ ያለው። በእናንተ ቴክስት ቡክ ላይ -65 ሚሊቮልት ነው፣ ግን በአብዛኛው የምታወቀው -70 ሚሊቮልት ነው። ኦኬ -70 ሚሊቮልት ነው የሚሆነው ማለት ነው። ምን negatively charged inside. okay millivolt inside negatively charged የሆነው at resting stage ላይ ያለው አንድ ሜምብሬን ስንት ነው? ቮልቱ -70 ሚሊቮልት ላይ ይሆናል ማለት ነው። this is what you call electrical variation or charge variation ነው ማለት ነው። so this membrane potential plays a crucial role in various neuronal function including signal transmission and cell to cell communication. ስለዚህ ይሄ የቻርጅ ቫሪዬሽን ጥቅሙ ምንድነው? አንደኛ አሁን እያወራን ያለነውን ሲግናልን ትራንስሚት ለማድረግ ያገለግላል። ሁለተኛ አንደኛው ሴል ከሌላኛው ሴል ጋር ኮሙኒኬት ማድረግ ያደርጋል። ለምሳሌ ሴንሰሪ ኒውሮን ከሞተር ኒውሮን ከአሶሺየትድ ኒውሮን ጋር ያለው ኮሙኒኬሽን due to this signal transmission. The signal transmission is due to the charge variation. okay so in this case the axon is not conducting an impulse. በየትኛው ኬስ at the resting stage ላይ that means outside በሙሉ ፖዚቲቭ inside በሙሉ ኔጋቲቭ ወይም inside ኔጋቲቭ ዶሚናንት ከሆነ ፕሪዶሚኔት ከተደረገ ኢምፓልስን አክሲኑ ምን አያደርግም? ክሬት አያደርግም፣ አያስተላልፍም። ሲግናልን አያስተላልፍም ብያቸዋለሁ። ሲግናልን አያስተላልፍም። ስለዚህ ምን ነው ያለው? at resting state ላይ አለ የሚባለው በእንደዚህ አይነት ጊዜ ነው ማለት ነው። so ይሄ እንግዲህ ምንድነው? ሜምብሬን ፖቴንሻል ነው። ሜምብሬን ፖቴንሻል ሲምፕሊ እንግዲህ what's membrane potential ተብላችሁ ብትጠየቁ it is charge variation ነው። ሌላ ነገር ምንም የለውም። ኤሌክትሪካል ቻርጅ ቫሪዬሽን which ፖዚቲቭ መሆን ውስጥ ኔጋቲቭ መሆን that's what you call membrane potential ተብሎ ይጠራል። ግልጽ ነው አይደል? ስለዚህ እዚህ ጋር እንግዲህ ይሄው membrane potential ማለት እንግዲህ ይሄኛው outside እና inside እዚህ ጋር በቀላል ኤግዛምፕል ማየት ይቻላል ማለት ነው። ስለዚህ outside እዚህ ጋር ሲታዩ በሙሉ ምንድነው? positively charged ነው አይደል? positively charged ነው። ይሄ outside ነው። ስለዚህ በሙሉ positively charged ነው። inside ደግሞ በሙሉ negatively charged ነው። so that this is at rest stage ላይ ነው ማለት ነው። at resting state ላይ ነው። this is what you call membrane potential ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። well what's the main source of charges? እንግዲህ ስለ ቻርጅ ካወራን አንድ ሴል ሜምብሬን ላይ ወይንም አንድ አክሲን ላይ ኔጋቲቭ እና ፖዚቲቭ ቻርጆች ከየት መጡ የሚል ጥያቄ ይጠይቃል። ከየት መጡ? so that the source of charges for these membranes are
the ions, particularly ions, okay? The ions are particularly like sodium, okay? Potassium, chloride, and the negatively charged proteins. እነዚህ ናቸው። ግልጽ ነው? ለምሳሌ externally cell membrane positively charged ነው ስንል due to the presence of sodium charges and potassium charges. Internally ደግሞ negatively charged ነው ስንል due to the presence of chloride እና negatively charged የሆኑ ፕሮቲኖች ስላሉት ነው ማለት ነው። So sodium contributes to the what? Positive charge outside. Potassium contributes to the negative charge inside. ይሄ እንግዲህ ጥያቄ ምልክት ይፈጥራል አይደል? And chloride also contributes to the negative charge inside. Negatively charged proteins contributes to the negative charge inside. ይሄኛው ግን እንዴት ሊሆን ይችላል ነው? ይሄኛው እንዴት ሊሆን ይችላል? ፖታሺየም ፖዚቲቭሊ ቻርጅድ ሆኖ እንዴት ለኔጋቲቭ ቻርጅ ኮንትሪቢዩት ያደርጋል? መልካም እንግዲህ እዚህ ጋር አለ the influx of positively charged potassium ions results in the inside of the cell becoming negatively charged relative to the outside, which contributing to the what? Negative charge inside the cell. ለምን መሰላችሁ? እንግዲህ ይሄኛው ሜምብሬን assume this is axon membrane ነው ብንል ፖታሺየም እዚህ ውስጥ ቢኖር ኦኬ ስለዚህ ፖታሺየም during repolarization እና ያለ repolarization ምንድነው የሚለው during repolarization potassium ምን ይሆናል potassium ወደ ውጭ ይወጣል ኦኬ potassium ወደ ውጭ ይወጣል ከሴል ሜምብሬን ወደ ውጭ ይወጣል ስለዚህ potassium ወደ ውጭ ሲወጣ ውስጥ ላይ እንግዲህ ክሎራይድ እና ሌሎች ኔጋቲቭሊ ቻርጅድ የሆኑ አዮኖች አሉ እንግዲህ ውስጡ ምን ይሆናል ማለት ነው it can be predominated by negative charges ኦኬ ለዛ ነው ፖዚቲቭ ለቆ ማውጣቱ ፖታሺየም ሴል ሜምብሬኑን ለቆ ማውጣቱ ውስጡ ላይ ኔጋቲቭ ቻርጅ እንዲጨምር ያደርጋል ፖዚቲቭ ቻርጅ እንዲቀንስ ያደርጋል ስለዚህ it contributes for negative charge የተባለው ለዚህ ነው ማለት ነው ግልጽ ነው አይደለ so this is how potassium contributes to the negative charge inside the cell so these are the sources of charge እንግዲህ charged ions ከየት እንደመጡ ወይም ቻርጆች ከየት እንደመጡ ምክንያት ነው ማለት ነው ኦኬ well እንግዲህ እዚህ ጋር ዴፊኒሽን ነው አክሽን ፖቴንሻል ማለት ሾርት ተርም ቼንጅ ነው ማይንድ ዩ ቅድም ሜምብሬን ፖቴንሻል ብያለሁ አይደለም አሁን ደግሞ አክሽን ፖቴንሻል ሾርት term change in the electrical potential on the surface of cell when it is stimulated ዝም ብሎ እኮ አይደለም ሴሉ ሬስት ሆኖ የተቀመጠበት ስቴት አለ ሬስቲንግ ስቴት ላይ አለ ፖዚቲቭ አውትሳይድ ኔጋቲቭ ኢንሳይድ ሆኖ የተቀመጠበት አለ ግን ሲግናል ሲመጣ ምን ይሆናል ስቲሙሌትድ ይሆናል ሴሉ ስቲሙሌትድ ሲሆን ምን ይሆናል የቻርጅ መገለባበጥ ይኖራል ኦኬ ሶዲየም ወደ ውስጥ ይገባል ኦኬ ሶዲየም ወደ ውስጥ ፍሎ ያደርጋል በሶዲየም ካሪየር ሞለኪውል ማለት ነው ሶዲየም ውስጥ ይገባል ስለዚህ ቻርጅ ምን ይሆናል ማለት ነው ኔጋቲቭ ቻርጅ የነበረው ውስጠኛው ፓርት ምን ይሆናል ወደ ፖዚቲቭ ይቀየራል ውጫዊው ወደ ኔጌቲቭ ይቀየራል ይሄ መገለባበጥ ምንድነው it is what you call action potential ነው ማለት ነው action potential it is a short change ነው እዛው አይቀርም ለምሳሌ ይሄኛው ሜምብሬን ፖዚቲቭ ነው action potential ከመሆኑ በፊት በእንደዚህ መልክ ነበር it is membrane potential ነው ማለት ነው ኦኬ እንደዚህ ሆኖ membrane potential ነው ብለን ነው ይሄ membrane potential ነው ይሄ membrane potential እንግዲህ እዚህ ማለ membrane ስለሆነ ሁለቱም ሳይድ ነው so that እዚህ ጋር ፖዚቲቭ ስለዚህ ይሄ membrane potential ነው ይሄ membrane potential ሲግናል መጥቶ ስቲሙሌት ሲያደርገው ኦኬ ስቲሙሌትድ ሲሆን ምን ይሆናል ማለት ነው እንደዚህ ውስጥ ላይ ኔጋቲቭ which ፖዚቲቭ የነበረው ይቀየራል that means ውስጥ ላይ ፖዚቲቭ ይሆናል ኦኬ ውስጥ ፖዚቲቭ ይሆንና which ኔጋቲቭ ይሆናል የሴሉ ውጫዊ አካል ኔጋቲቭ ውስጣዊ አካል ፖዚቲቭ ይሆናል ይሄ ለምን እንደሚሆን እናያለን ችግር የለውም ግን እንደዚህ ይሆናል ስለዚህ ኔጋቲቭ ወደ ውጭ ይወጣል ማለት ነው ኔጋቲቭ ወደ ውጭ ስለዚህ ይሄ ምንድነው ይሄ አክሽን ፖቴንሻል ይባላል ኦኬ ይሄኛው እንግዲህ አክሽን ፖቴንሻል ነው ይሄኛው ሜምብሬን ፖቴንሻል ወይም ሬስቲንግ ስቴጅ ላይ ያለው ነው ማለት ነው አክሽን ፖቴንሻል ማለት ሲምፕሊ ይሄ ነው the other thing is synapse ምንድነው synapse ማለት እንግዲህ junction ነው junction means gap ነው between two neurons በሁለት ኒውሮኖች መካከል ያለው ጋፕ ምን ተብሎ ይጠራል synapse ይባላል ኦኬ adjacent dendrites ማለት ነው or between a neuron and a muscle ስለዚህ ለምሳሌ የሴንሰሪ ኒውሮን
አግዘን ተርሚናል እና የአሶሺየትድ ኒውሮን ደንድራይትስ የሚገናኙበት ፓርት ወይም ሳይገናኙ የተጠጋጉበት መካከል ምን ይባላል? that's what you call ሲናፕስ ይባላል ማለት ነው። ስለዚህ ሲናፕስ ማለት አግዘን ተርሚናል ኦፍ ሴንሰሪ ኒውሮን ሊሆን ይችላል የሌላም ኒውሮን ፕላስ ደንድራይትስ ኦፍ another ኒውሮን። ኦኬ ስለዚህ አያችሁት እዚህ ጋር ይሄ ደንድራይት ነው ይሄ ደንድራይትስ ናቸው እነዚህ ደንድራይትስ ናቸው ይሄኛው ግን አግዘን ተርሚናል ነው ደንድራይትስ እና አግዘን ተርሚናል ይለያያል ይሄ ኖድ አለው እንደዚህ ስለዚህ ይሄኛው አግዘን ተርሚናል ነው ይሄኛው ደንድራይትስ ነው ስለዚህ ይሄ ጋፕ መካከላቸው ላይ ያለው ጋፕ የሚታያችሁ ከሆነ ይሄ ጋፕ መካከላቸው ላይ ያለው ጋፕ ምን ተብሎ ይጠራል? ሲናፕስ ይባላል። ኦኬ this is what you call synapse is the gap between the two neurons. Okay, the gap between the two neurons, that means between axon terminal and dendrites. Okay, between axon terminal and dendrites, so that or between neuron and the muscles ሊሆን ይችላል particularly ደግሞ ሞተር ኒውሮን ሲሆን እዚህ ጋር ምን አለው dendrite አለ axon terminal አለ አይደል ሞተር ኒውሮን axon terminal መጨረሻ ላይ ነው ሞተር ኒውሮን ያለው እንግዲህ ከሞተር ኒውሮን ቀጥሎ ማለት ነው muscle cells ነው እዚህ ጋር muscle cells ስለዚህ ይሄ ጋፕ አሁንም ሲናፕስ ይባላል ይሄ ጋፕ ሲናፕስ ይባላል ስለዚህ ሲናፕስ ማለት the gap between axon and dendrites or neuron itself and muscle that's what you call it is called synapse ተብሎ ይጠራል ማለት ነው so well እንግዲህ the other thing is threshold ነው threshold የሚባለው ምንድነው threshold okay threshold እንግዲህ የሚባለው when it is called threshold potential ተብሎ ይጠራል so this threshold potential is the voltage at which depolarization of cell lead to generation of an action potential ስለዚህ depolarization የሚለውን የምናየው ይሆናል depolarization of a cell አንድ ሴል ዲፖላራይዝድ ሆነ ማለት እንግዲህ ቅድም ያሳየዋችሁ አክሽን ፖቴንሻልን ክሬት ለማድረግ የሄደበት ስቴፕ ነው ዲፖላራይዝድ መሆን ማለት ነው ውጫዊ ወይም ውስጡ ወይ ኤክስተርናል ፓርቱ ምን ይሆናል ኔጋቲቭ ይሁንና ኢንተርናሊ ፖዚቲቭ መገልበጥ ማለት ነው that's what you call depolarization ማለት ነው ስለዚህ ዲፖላራይዜሽን ምን ክሬት ያደርጋል አክሽን ፖቴንሻልን ክሬት ያደርጋል ኦኬ ዲፖላራይዜሽን አክሽን ፖቴንሻልን ክሬት ያደርጋል so that is what you call threshold level ሲደርስ ብቻ ነው ምን ስቲሙለሱ threshold level ሲደርስ action potential create ያደርጋል then it becomes what depolarized ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ threshold level ማለት እንግዲህ action potential the minimum capacity of action potential in order to what to create action potential I mean stimulus in order to create action potential and stimuli and signal action potential create ለማድረግ መነሻ የሚሆንበት point ማለት ነው so that the other is hyperpolarization ይባላል ይሄንን እንግዲህ በደንብ ዲያግራም ላይ ያሳያችኋለሁ hyperpolarization ማለት increasing neuronal membrane potential to more than its usual resting potential that's making it harder to induce the cell to produce an action potential ስለዚህ hyperpotential ማለት እንግዲህ hyperpotential ማለት አንድ ሴል ላይ እንግዲህ ይሄ ለምሳሌ እንደዚህ resting state ይሆን then here እንደዚህ ደግሞ ምን ይሆናል threshold ይሆናል ከthreshold እንግዲህ እንደዚህ ስነሳ that's depolarization ይሆናል depolarization እንዲህ መጨረሻ ላይ ሲደርስ peak point ነው ወይም overshoot ይሆናል ከovershoot ደግሞ drop ያደርጋል drop ሲያደርግ ምን ተብሎ ይጠራል repolarization ይባላል repolarization መጥቶ resting potential ደርሶ ይሄኛው እንግዲህ resting potential ብለናል ከresting potential ወደ ታች ካለፈ that's what you call it is hyperpolarization excessive የሆነ potassium ion ወደ ውጪ ሪሊዝ ያደርገ ነው ማለት ነው ሜምብሬኑ hyperpolarization ተብሎ ይጠራል hyperpolarization እንግዲህ አክሽን ፖቴንሻልን ክሬት ለማድረግ በጣም አስቸጋሪ ነው ምክንያቱም በጣም ከፍተኛ የሆነ ኔጌቲቭ ቻርጅ አለው ስለዚህ ከዚህ ተመልሶ ወደ ሬስቲንግ ማምጣት ይጠይቃል እንግዲህ immediately ኢምፓልስን ማስተላለፍ አይችልም ማለት ነው hyperpolarization ከሆነ so that's it and so the other thing is refractory period ይባላል a period or a brief period following the generation of an action potential during which a neuron is hard to re-excite ስለዚህ ይሄኛው refractory period የሚባለው እንግዲህ ከአክሽን ፖቴንሻል ዲፖላራይዜሽን ፖይንት ጀምሮ እስከ ሃይፐርፖላራይዜሽን ድረስ ያለው ማለት ነው እስከ ሪፖላራይዜሽን ጭምር so that absolute እና relative ይባላል ይሄኛው እንግዲህ እዚህ መሃል ያለው absolute refractory period ይባላል
ከሱ ውጪ ያለው ደግሞ ይሄኛው relative refractory period የሚባል ነው ማለት ነው ስለዚህ this is the point which is following the generation of an action potential during which a neuron is hard to re-excite ለማድረግ ኒውሮኑ የሚቸገርበት ስቴፕ ነው ማለት ነው እንዳልኳችሁ absolute and relative refractory potential አለው ማለት ነው period አለ well እንግዲህ አክሽን ፖቴንሻል አውርተናል አሁንም ቢሆን አይደለም አሁንም እሱ እናወራለን ችግር የለውም አክሽን ፖቴንሻል ምንድነው ነው አክሽን ፖቴንሻል ቅድም ሜምብሬን ፖቴንሻልን በጣም ዲፋይን አድርገናል አይደል አሁን ደግሞ አክሽን ፖቴንሻል ሲንመጣ rapid and transient change in the membrane potential ኦኬ ቅድም ያወራነው ሜምብሬን ፖቴንሻሉ መገለባበጥ ወይም መቀያየር that's what you call action potential ተብሎ ይጠራል ማለት ነው so that is which is characterized by depolarization then followed by repolarization ሁለቱ ነገሮች በጣም ወሳኝ ናቸው አክሽን ፖቴንሻል ውስጥ ዲፖላራይዜሽን ሪፖላራይዜሽን ኦኬ ዲፖላራይዜሽን ማለት እንግዲህ አክሽን ፖቴንሻል ማለት ፖዚቲቭ ኦኬ ኔጋቲቭ ፖዚቲቭ then positive ኔጋቲቭ ይሄ ምን ያሳያቸዋል ልክ እንደ ዌቭ ነው እዚህ ጋር የሚገለባበጠው ማለት ነው እንደዚህ ይሆናል ደን ይነሳል ይወርዳል ይመጣል ይሄዳል እንደዚህ ይሆናል እያለ የሚቀጥል ማለት ነው ይሄንን ነው የሚያሳየው ፖዚቲቭ ኦኬ ኔጋቲቭ እያለ ምንድነው ሄደው ሲግናል በዚህ መልኩ በአክሰን ሴል ላይ የሚሄድበት ስቴፕ ነው የሚያሳየው ማለት ነው so this is what you call action potential ተብሎ ይጠራል ይሄ ቻርጅ መገለባበጡ አክሽን ፖቴንሻል ተብሎ ይጠራል ኦኬ አክሽን ፖቴንሻል ይባላል ማለት ነው ሶ ዛት አክሽን ፖቴንሻል ላይ እንግዲህ ምን አለ ዲፖላራይዜሽን አለ ከዛ ሪፖላራይዜሽን አለ ዲፖላራይዜሽን አሁን ያሳየዋችሁ ግራፍ ላይ እንግዲህ ዲፖላራይዜሽን ማለት ከትሪሾልድ ጀምሮ ወደ ላይ እንዲህ ሲወጣ ዲፖላራይዝድ ይባላል እዚህ ጋር ፒክ ደርሶ ወደ ታች እንዲህ ሲመለስ ሪፖላራይዜሽን ይባላል ስለዚህ እዚህ ድረስ ያለው ዲፖላራይዜሽን ነው ይሄኛው ማለት ነው ይሄኛው ዲፖላራይዜሽን ነው ኦኬ ይሄኛው ዲፖላራይዜሽን ነው ይሄኛው ደግሞ ሪፖላራይዜሽን ነው ይሄኛው ሪፖላራይዜሽን ይባላል ማለት ነው ስለዚህ እንግዲህ አክሽን ፖቴንሻል ማለት ይሄ ነው so when you touch a hot stove sensory neurons is an skin receives the stimuli if the stimuli is strong enough to reach to the threshold potential thresholdን ማድረስ ከቻለ ነው እንግዲህ አክሽን ፖቴንሻልን ክሬት ማድረግ የሚችለው ምን ስቲሙለሱ ማለት ነው it triggers an action potential this action potential then propagate along the sensory neuron transmitting the signals to the spinal cord and eventually to the brain so where it is interpreted as pain and prompting you to withdraw your hands from the stove ስለዚህ እንግዲህ አይታችኋል ቅድም ማውርቻለሁ ይሄንን ስቶቭ ላይ እጃችን ብናደርግ የሞቀ ስቶቭ ላይ እጃችን ብናደርግ ቴምፕሬቸር ነው ከፍተኛ ቴምፕሬቸር ወይም ሂት ሰውነታችን ውስጥ ይገባል በሴንሰሪ ሴል አማካኝነት ወደ ብሬን ይደርሳል ብሬን ኢንተርፕሬት ያደርገዋል ከብሬን በኋላ ደግሞ ወዴት ይሄዳል ወደ ሞተር ኒውሮን ይገባል ከሞተር ኒውሮን በኋላ ወደ እጃችን ይመለሳል ደን ወደ እጃችን ሲመለስ ትዕዛዝ ይዞ ነው የተመለሰው ኢንተርፕሬት የተደረገውን ህመም መሆኑን ይዞ ተመልሷል ስለዚህ እጃችን ከስቶቭ ላይ ብድግ እናደርገዋለን ማለት ነው so well እንግዲህ ይሄ የሚያሳየው አክሽን ፖቴንሻል ነው ቅድም ውስጣዊ ፓርት ፖዚቲቭ ኔጋቲቭ ነበር አሁን ደግሞ ውስጡ ፖዚቲቭ ሆነ ውጭ ኔጋቲቭ ሆነ ማለት ነው this is what you call action potential ቅድሙ ሜምብሬን ፖቴንሻል ነው ማለት ነው well so action potential ላይ እንግዲህ በዋናነት action potential ላይ an action potential is a rapid change in polarity across the portions of an axon membrane as the nerve impulses occurs ስለዚህ nerve impulse occurs ሲሆን ነው ይሄ እንግዲህ መገለባበጥ የሚኖረው an action potential uses two types of gated ion channels in the axon membranes so that ሁለት አይነት gated ቻናሎች አሉ ከነዚህ ውስጥ አንደኛው የፖታሺየም ቻናል ነው ሌላኛው ሶዲየም ቻናል ነው ሶዲየም ቻናል ሶዲየምን ወደ ውስጥ የሚያስገባ ሲሆን ፖታሺየም ቻናል ደግሞ ፖታሺየምን ወደ ውጭ የሚያስወጣ ቻናል ነው ማለት ነው ስለዚህ ይሄንን ቻናል በመጠቀም ነው ይሄ መገለባበጡ የሚፈጠረው ማለት ነው so that's a very important point with regard to action potential the other thing is resting potential ይባላል resting potential ማለት ቅድምም ለማውራት እንደሞከርኩኝ at resting stage ላይ ያለው ምን ማለት ሲግናል ማስተላለፍ የማይችለው ወይም ሲግናል የማያስተላልፈው ስቴት
resting potential እንግዲህ ማለት at rest stage ላይ ያለው ነው ማለት ነው membrane potential እንደ ማለት ነው ስለዚህ ውስጣዊ ፓርት ኔጋቲቭ ውጫዊ ፓርት ፖዚቲቭ ሲሆን resting ይባላል ምንም አይነት ሲግናልን ማስተላለፍ የማይችል ማለት ነው ወይም የማያስተላልፍ ማለት ነው ግን ሬዲ ነው ሲግናል ሲመጣ ያስተላልፋል ግን አሁን ሲግናል እያስተላለፈ አይደለም ስለዚህ ስቴብል ቻርጅድ ነው ማለት ነው ኒውትራል ነው ውስጡም በቻርጅ ኢኳል ሆኖ ኒውትራል ነው ማለት ነው it does not conduct impulses and so that the typical voltage around -65 millivolt ላይ ይገኛል ይላል so ይሄኛው እንግዲህ በቴክስት ቡካችሁ ላይ ነው እኔ ብዙ ነገሮች ላይ ይቻለው ግን -65 የሚለውን ቴክስት ቡካችሁ ላይ -65 ይላል ግን ሌሎች መጻፍቶች ላይ ሲታነቡ -70 millivolt ነው okay at rest stage ላይ internal part of the cell is around -70 millivolt ላይ ነው የሚሆነው ግን average ስላለ ከ-40 millivolt to -90 millivolt ስለሚሆን this is -65 is between the -40 and -90 ስለሆነ ብዙም ችግር የለም ግን በአብዛኛው የምንጠቀመው -70 millivolt ነው ማለት ነው so this is due to the distributions of ions ነው ማለት ነው so that stimulated ሲሆን ደግሞ ምን ይሆናል activate ይሆናል ማለት ነው so this is what you call the resting membrane okay or resting potential ይባላል okay so the resting potential is here this is a resting potential which is almost exactly similar with that of the membrane potential ማለት ነው so well here this is also showing that it is a membrane potential የሚያሳይ ነው እዚህ ጋር እንግዲህ እንደምታዩት 65 negative 65 millivolt ላይ ነው ያለው so that externally it is positive internally negative and so that is due to the presence of sodium and potassium ions and here is you have potassium gated channel here you have sodium gated channel ስለዚህ እነዚህ ሁለቱ ቻናሎች ናቸው so sodium ወደ ውስጥ ይገባል ፖታሺየም ወደ ውጭ የሚወጣበት ቻናሎች ናቸው ምክንያቱም እነዚህ አዮኖች ሴል ሜምብሬንን እንደፈለጉ ክሮስ አድርጎ ማረፍ ስለማይችሉ ቻርጅድ አዮኖችን እንግዲህ ሴል ሜምብሬን ዝም ብሎ አያስተላልፍም አይደለም ሴል ሜምብሬን ሴሌክቲቭ ነው ስለዚህ ቻርጅድ ሞለኪውሎች ማለፍ አይችሉም ቻርጅድ ሞለኪውሎች ማለፍ ስለማይችሉ ምን ያስፈልጋቸዋል ካሪየር ፕሮቲን ያስፈልጋቸዋል እነዚህ እንግዲህ ምንድናቸው ካሪየር ፕሮቲን ናቸው ፓምፒንግ ኦኬ ፓምፕ ያደርጋሉ ካሪየር ፕሮቲኖች ናቸው ማለት ነው ሶ በእነዚህ ነው እንግዲህ ሶዲየም እና ፖታሺየም ቻርጅድ ሞለኪውል ስለሆኑ ፓምፕ አድርገው ወደ ውጭም የሚወጡት ወደ ውስጥም የሚገቡት ማለት ነው so this is the how the resting membrane works okay so another is polarization ማለት ምን ማለት ነው what is polarization refers to the difference of charge ነው variation of charge ነው electrical charge ነው positive እና negative መሆኑ that's what you call simply polarization ተብሎ ይጠራል inside and outside of the neuronal or neuron cell membrane this difference is essential for transmitting signals already አውርተናል signalin transmit ለማድረግ በጣም አስፈላጊው ነው ማለት ነው so during action potential the neurons membrane undergoes polarization with inside becoming more negatively charged compared to the outside of which is along propagation of what the electrical signals along the neuron ስለዚህ due to the charge variation electrical signal simply travels along the axon membrane so well እንግዲህ ምንድነው እዚህ ጋር in the resting state the inside of the membrane has negative electrical potential compared to outside this difference in potential is called resting potential ተብሎ ይጠራል which is about -40 millivolt to -90 millivolt so the internal fluid has high concentration of sodium ions which is about interstitial fluid that means external part of the cell membrane ማለት ነው which is about 60 times higher outside the neuron than inside neuron እንግዲህ አንድ ኒውሮን ውስጥ ካለው ሶዲየም አዮን ይልቅ ውጭ ላይ ያለ ሶዲየም አዮን ኮንሰንትሬሽን በጣም ከፍተኛ ነው ለዛውም 16 ጊዜ ይበልጣል 16 እጥፍ sodium ion concentration which ላይ ይገኛል ከውስጥ ይልቅ ማለት ነው at the same time 25 times higher concentrations of potassium inside the cell than the outside ስለዚህ የፖታሺየም ደግሞ 25 እጥፍ ፖታሺየም የትገኛል ሴል ሜምብሬን ውስጥ ይገኛል ከውጭው ይልቅ ማለት ነው 25 እጥፍ የሶዲየም 16 እጥፍ ውጭ ይገኛል
የፖታሽየም 25 እጥፍ ውስጥ ይገኛል። ስለዚህ አያችሁ ምን አለ ማለት ነው there is a concentration variation አለ ማለት ነው concentration variation አለ so due to differences in sodium potassium concentration okay the sodium ions diffuse inside the exoplasm and the potassium ions tends to diffuse outside of it አይደለም እንዴ ስለዚህም ፖታሺየም አዮን ምን ይሆናል ወደ ውጭ ይወጣል ምክንያቱም 25 እጥፍ ፖታሺየም አዮን የት ነው ያለው ውስጥ ነው ያለው so that due to this reason the concentration gradient ስላላቸው ሶዲየም አዮኖች ወደ ውጭ ይወጣሉ በሶዲየም ፓምፒንግ ሲስተም ማለት ነው ወደ ውጭ ይወጣል I mean sorry ፖታሺየም አዮኖች ወደ ውጭ ይወጣሉ በፖታሺየም ፓምፒንግ ሲስተም ከፍተኛ የሆነ ሶዲየም ውጭ ስላለ ሶዲየም ደግሞ በሶዲየም ፓምፒንግ ሲስተም ምን ይሆናል ወደ ውስጥ ይገባል due to the concentration difference or gradient okay concentration gradient ስላላቸው ማለት ነው ስለዚህ ኤሌክትሮኬሚካል እና ኤሌክትሮግሬዲየንት የሚባለው ስለዚህ ኤሌክትሮኬሚካል ነው እንግዲህ እዚህ ጋር ኤሌክትሮኬሚካል ኦኬ ኤሌክትሪካል ኬሚካል ነው እንግዲህ እዚህ ጋር የኬሚካል ቫሪዬሽን ነው ያለው ማለት ነው so the other thing is here the membrane of a neuron at resting is at resting and neuron resting like ከሆነ at resting it is more permeable to sodium ion than I mean more permeable to potassium ion than sodium ions so potassium leaves the neuron faster than sodium enters into the neuron አይታችኋል እንግዲህ ሶዲየም ወደ ውስጥ ከሚገባ ይልቅ ፖታሺየም ወደ ውጭ መውጣት ይቀለዋል መቼ at resting ላይ ከሆነ ማለት ነው at resting ላይ ከሆነ ሜምብሬኑ at resting ላይ ከሆነ ምንም አይነት ሲግናል ኮንዳክት ካላደረገ ከፍተኛ የሆነ ፖታሺየም ወደ ውጭ ይወጣል በጣም ዝቅተኛ ሶዲየም ወደ ውስጥ ይገባል ሜምብሬኑ ለማን ፈቃደኛ ነው በጣም ለፖታሺየም ፈቃደኛ ነው ግን ሶዲየምን በጥቂቱ ነው ወደ ውስጥ የሚያስገባው ማለት ነው so that is what you call sodium potassium transport across the membrane against their concentration gradient by carrier protein which is called sodium potassium pump and the energy is used much against their gradient concentration against their gradient concentration ከሆነ ደግሞ ምን ያስፈልጋል ATP ያስፈልጋል energy ያስፈልጋል from low concentration to high concentration ሲሆን ብቻ ነው ኤነርጂ የሚያስፈልገው በፖታሺየም ሶዲየም ፓምፒንግ ጊዜ ማለት ነው ከከፍተኛ ወደ ዝቅተኛ ከሆነ ግን በምን በካሪየር ሞለኪውልስ አማካኝነት በካሪየር ወይም ቻናል ፕሮቲን አማካኝነት ወደ ውስጥ ይገባል ወደ ውጭ ይወጣል ከከፍተኛ ወደ ዝቅተኛ ሶዲየም ኮንሰንትሬሽን ፖታሺየም ኮንሰንትሬሽን ሲሆን ከዝቅተኛ ፖታሺየም ኮንሰንትሬሽን ወደ ከፍተኛ ሲሆን ግን ምን ያስፈልገዋል it needs or it requires ATP or energy so the difference in permeability results in accumulations of high concentration of cation positively charged ions outside and anion negatively charged ions inside the cell due to this difference permeability also differ ስለዚህ ከዚህ መነሻ permeability ምን ይሆናል ማለት ነው different ነው ማለት ነው permeabilityም ይለያያል የማስተላለፍ የሴሉ የማስተላለፍ ሁኔታውም so well እንግዲህ sodium channel are opened but potassium channels are closed when much sodium ions flood through the cell membrane and create a positive charge of plus 40 millivolt much during depolarization ነው ይሄ during depolarization sodium channel ምን ይሆናል ይከፈታል depolarization ጊዜ sodium channel ይከፈታል cell membrane ላይ ሶዲየም ቻናል ይከፈትና ምን ይሆናል ማለት ነው ሶዲየም ወደ ውስጥ ይገባል ኦኬ ሶዲየም ወደ ውስጥ ይገባል ሶዲየም ወደ ውስጥ ይገባ እንግዲህ እዚህ ጋር ውስጥ ላይ ምን ይሆናል ማለት ነው ፖዚቲቭ ቻርጅ ቁጥሮች ይጨምራል ኔጋቲቭ ቻርጅ ቁጥር ይቀንሳል that's what you call depolarization ይሆናል ማለት ነው depolarization ይሆናል ስለዚህ during depolarization sodium channel open ያደርጋል then sodium enters into the cell and it increases positivity አይታችኋል እዚህ ጋር positivity እየጨመረ ይሄዳል ከየት ነው የጀመረው positivity እንግዲህ የሚጨምረው ከ-17 millivolt to 0 to 55 I'm sorry here to 55 which is threshold level -55 and ከ-55 በኋላ then 0 ከ0 በኋላ +30 you can say +30 positive ገባ ማለት ነው አሁን ከኔጋቲቭ ጀምሮ እስከ ፖዚቲቭ መጣ +40 ሊደርስ ይችላል ማለት ነው ስለዚህ ይሄ እንግዲህ ዲያግራማቲካሊ የምናየው ይሆናል so that እንደዚህ ይነሳል then it comes to the hair
እንደዚህ እየወጣ እየተመለሰ የሚመጣበት ስቴፕ ነው። ዲያግራም ላይ በቀላሉ ላሳያችሁ ይችላል። So it is very short period ነው that change in potential and it lasts 3 milliseconds ይወስዳል። and action potential perform ለማድረግ 3 milliseconds ነው የሚወስደው ማለት ነው። When action potential occurs, the axon is said to be it is depolarized ሆኗል ማለት ነው። So the depolarization of the membrane stimulates the adjacent voltage channel. So the action potential passes as a wave along the neuron. ስለዚህ ቅድም እንዳሳየዋችሁ እንደ ዌቭ ነው action potential በዚህ መልኩ along the neuron ከአንደኛው ፓርት ወደ ሌላኛው ፓርት travel ያደርጋል ወይም transmit ያደርጋል ማለት ነው። So this is how the sodium channel works during depolarization. So another thing is threshold now. Threshold now እንግዲህ threshold ላይ ምንድነው ቅድም ያወራነው threshold ማለት እንግዲህ the threshold refers the membrane potential that must reach it. Okay, that must be reached for what neurons to generate action potential. Okay, action potential generate እንዲያደርግ membrane potential ምን መድረስ መቻል አለበት? threshold level መድረስ መቻል አለበት. So it is the critical level of depolarization required trigger the opening of voltage gated sodium channels, initiating the rapid influx of sodium ions and then propagation of an action potential along the neuron. ስለዚህ influx of sodium ወደ ውስጥ የሚገባበት ማለት ነው። መቼ sodium voltage gate sodium channel ሲከፈት ነው ማለት ነው። የሚከፈተው መቼ ነው? thresholdን ሲያልፍና depolarization ሲቀጥል ማለት ነው። So example, imagine a neuron at rest with a resting membrane potential of minus 65 or minus 70 millivolt ከሆነ it stimulates causes it is stimulate if a stimulus causes the membrane potential to reach the threshold of around minus 55 millivolt እንደርስ ካደረገው voltage gated sodium channel open ይሆናል then sodium ወደ ውስጥ ይገባል then action potential ይሆናል ማለት ነው። action potential ይሆናል charge መለዋወጥ ይኖራል ማለት ነው። that's what you call depolarization ይሆናል ማለት ነው። so that below this threshold level ከሆነ ግን the neuron remains at rest ይሆናል። አሁንም rest ላይ ነው የሚሆነው መቼ threshold level መድረስ ካልቻለ ምኑ ሲግናል ማለት ነው። ሲግናል threshold level ላይ ወይ -55 ሚሊቮልት ላይ መድረስ ካልቻለ ምን ይሆናል? the neuron remains at rest ይሆናል። አሁንም rest ላይ ይሆናል። but once it surpasses the threshold level the neuron fires an action potential. አሁን action potential ምን ያደርጋል? fire ያደርጋል okay transmit ያደርጋል ማለት ነው። so this leading to the transmission of information along the neuron or neuronal pathway. ስለዚህ በቀላሉ አሁን እንግዲህ ኢንፎርሜሽን ምን ይሆናል ማለት ነው? travel ያደርጋል ወይም transmitted ይሆናል ማለት ነው። well another is depolarization. እንግዲህ ሁሉም ነገር እያወራን ያለነው ነገር ነው። depolarization ክሊር ለማድረግ ያክል ነው። Depolarization refers the process by which the membrane potential of a neuron becomes less negative, moving towards zero, moving towards positive. አይታችኋል? less negative ይሆናል። ምን ውስጣዊው ሳይድ ማለት ነው። less negative ይሆናል። በጣም less negative ይሆናል። that means positive ቻርጆች ይበዛሉ ማለት ነው። positive ቻርጆች ይበዛሉ ማለት ነው። ውጭ ደግሞ less positive ይሆንና negative ቻርጆች ይበዛሉ። okay negative charge ይበዛል። ስለዚህ this is what we call depolarization. okay depolarization ይባላል። አይታችኋል? አሁን እዚህ ጋር እየቀነሰ ነው የሚሄደው። ኔጌቲቭ ነበረ then ከኔጌቲቭ ወደ ዜሮ ከዜሮ ወደ ፖዚቲቭ ገባ ማለት ነው። ስለዚህ ኔጌቲቭን እያጠፋ ሄዶ ፖዚቲቭን ደርሷል። so that's what you call depolarization ይባላል ማለት ነው። okay during action potential ነው ይሄ። so this occurs when there is influx of positively charged ions, typically sodium ion into the neuron. ስለዚህ ይሄ የሚሆነው ለምንድነው? ሶዲየም አዮን ወደ ውስጥ ስለሚገባ ነው ማለት ነው፣ ወደ ሴል ሜምብሬን ውስጥ። so when a neuron receives a stimulus that exceeds the threshold potential it becomes what? depolarized ሆኗል ማለት ነው። ከthreshold level ወደ ላይ ሲያልፍ depolarized ሆኗል ማለት ነው። so this is what you call depolarization ማለት እንግዲህ simply diagram ላይ ስናየው ምናልባት በቀላሉ ማረዳት የምትችሉት ይሆናል። እንግዲህ depolarization ላይ በዋናነት depolarization ላይ this process is started by nerve impulses. Acetylcholine released by the axon terminal makes the sarcolemma very permeable to sodium ions. Acetylcholine means neurotransmitter ነው። neurotransmitter ተብሎ የሚጠራ ነው። acetylcholine እንግዲህ አንዱ neurotransmitter አይነት ነው። ኒውሮንን ትራንስሚት የሚያደርግ ማለት ነው፣ ወይም nerve impulse
ትራንስሚት የሚያደርግ ኒውሮትራንስሚተር ተብሎ የሚጠራው አሴታይል ኮሊን ይባላል። ስለዚህ አሴታይል ኮሊን as the axon terminal ላይ it makes the sarcolemma, that is the membranes of muscle cells, very permeable እንዲሆን ያደርጋል። ለማን? ለሶዲየም ions which enter the cell and cause reversal of charge። አይታችኋል ቅድም እያወራን የነበረው reversal of charge, that means negative outside positive inside እንዲሆን ያደርገዋል። that's what you call depolarization ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። the depolarization spreads along the what? Entire sarcolemma and initiates the contraction process. Folds of the sarcolemma, የሳርኮሌማ fold አለ, then that's what you call T-tubules that carry the depolarization into the interior of the muscle cells. As soon as depolarization takes place, okay, the neural membrane becomes very permeable to potassium ions, which rush out of the cell. This restores the positive charge outside, the negative charge inside. Is called repolarization. አይታችኋል? Depolarization is followed by repolarization. እንግዲህ እንደዚህ ውስጡ ኔጋቲቭ ቻርጅ የነበረው at resting potential ላይ ነው ብለናል። at resting potential ላይ ነው። ይሄ እንግዲህ membrane potential but during depolarization ጊዜ ምን ይሆናል ብለናል? during depolarization ጊዜ ውጭ ኔጋቲቭ ይሆንና ውስጡ ምን ይሆናል? ፖዚቲቭ ይሆናል። ፖዚቲቭ ይሆናል። ይሄ ምን ተብሎ ይጠራል? ዲፖላራይዜሽን ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። ዲፖላራይዜሽን። ሌላኛው ይሄ ዲፖላራይዜሽን የሚሆነው ለምንድነው? ሶዲየም አዮን ወደ ውስጥ ስለሚገባ ነው ብያቸዋለሁ። ሶዲየም አዮን ወደ ውስጥ ስለሚገባ ሶዲየም ቻርጅ እዚህ ጋር ፖዚቲቭ ቻርጅ ይጨምራል። ስለዚህ ኔጋቲቭ ቻርጅ ውጭ ይሆናል፣ ፖዚቲቭ ቻርጅ ውስጥ ይሆናል። ዳትስ ዲፖላራይዜሽን ይገለበጣል ማለት ነው። ሌላኛው ልክ ዲፖላራይዜሽን ሲያልቅ ምን አለ? ሪፖላራይዜሽን አለ። ቲፕ ሌቨል ደርሶ ወደ ታች ይመለሳል ማለት ነው። እንግዲህ ይሄኛው ሪፖላራይዜሽን ይባላል። ሪፖላራይዜሽን የሚሆነው ለምንድን ነው? ፖታሺየም አዮኖች ምን ስለሚሆኑ ነው? ፖታሺየም አዮን ወደ ውጭ ስለሚወጣ ነው። ኦኬ ፖታሺየም is a positive charged ion, so potassium ion ወደ ውጭ ስለሚወጣ ምን ይሆናል? ሪፖላራይዝድ ይመለሳል ወደ ሬስቲንግ ፖቴንሻሉ ማለት ነው። ወደ ነበረበት ለመመለስ ነው እንግዲህ ሪፖላራይዝ የሚያደርገው። So then the sodium and the potassium pump return sodium ions outside, potassium ions inside, and the neuron is ready to respond to another stimulus. እንግዲህ ሌላ ስቲሙለስ ለመቀበል ዝግጁ ይሆናል። Transmit another impulses, and the action potential in response to what? The stimulus takes place very rapidly and is measured in millisecond. ስለዚህ አክሽን ፖቴንሻል የሚለካው በምንድን ነው? በሚሊሴከንድ ነው። በሚሊሴከንድ ነው። ኦኬ በሚሊሴከንድ ነው። So an individual neuron is capable of transmitting hundreds of action potential within a second. በአንድ ሰከንድ ውስጥ hundreds of action potential ማስተላለፍ ይቻላል። ምክንያቱም አንድን አክሽን ፖቴንሻል በአንድ ሚሊ ሰከንድ ነው የሚያስተላልፈው። ስለዚህ በአንድ ሰከንድ ውስጥ hundreds of action potentialin ማስተላለፍ ይችላል ማለት ነው። ኦኬ አንድ ኒውሮን በአንድ ሰከንድ ውስጥ hundreds of action potentialin ትራንስሚት ማድረግ ይችላል ማለት ነው። So this is how depolarization occurs. How depolarization occurs. እዚህ ጋር እንግዲህ የምታዩት ፖዚቲቭ 40 ደርሰዋል ማለት ነው። ከኔጋቲቭ 70 to -55 to 0 to ፖዚቲቭ 30 to ፖዚቲቭ 40 ደርሰዋል። ስለዚህ ኤክስተርናሊ ፖዚቲቭ ኢንተርናሊ ኔጋቲቭ እዚህ ጋር እንደምታዩት እንግዲህ ይሄ ቀስት የሚያሳያችሁ ሶዲየም ወደ ውስጥ እየገባ ነው። እዚህም ሶዲየም ወደ ውስጥ እየገባ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ከዚህ የተነሳ ምን ይሆናል? ፖዚቲቭ ቻርጅ ጨምሮ ወደ ፖዚቲቭ ደረሰ ማለት ነው። እዚህ ጋር እንደምታዩት ይሄው እዚህ ጋር ሶዲየም አየን ነው። ሶዲየም ቻናል ክፍት ነው። ሶዲየም ወደ ውስጥ እየገባ ነው ማለት ነው። ኦኬ ሶዲየም ወደ ውስጥ እየገባ ነው። so that internally positive charge ይጨምራል ማለት ነው። so that is increases the charge from negative to positive ያደርገዋል ማለት ነው። so this is which is what you call it is depolarization ነው። another is repolarization እንግዲህ ፓርሻሊ ቢሆን አውርተናል። ሪፖላራይዜሽን አሁን ዲፖላራይዜሽን ስናወራ ሪፖላራይዜሽን ማለት መመለስ ወደ ኋላ ማለት ነው። ሪተርንስ ኢት ኢዝ ሬስቲንግ ስቴት መመለስ ማለት ነው። ሬስቲንግ ስቴት ላይ እንግዲህ ውስጣዊው ፓርት ኔጋቲቭሊ ቻርጅድ ነው፣ ውጫዊው ፓርት ፖዚቲቭሊ ቻርጅድ ነው። ወደዛ መመለስ ወይም ሪስቶሬሽን ተብሎ ይጠራል። that's what you call repolarization. example after an action potential is triggered in response to stimulus, repolarization occurs as voltage gated potassium channel open. mind you በዲፖላራይዜሽን ጊዜ ሶዲየም ቻናል ኦፔን ያደርጋል፣ ሶዲየም ወደ ውስጥ ይገባል። በሪፖላራይዜሽን ጊዜ ፖታሺየም ቻናል ኦፔን ይሆናል፣ ፖታሺየም ወደ ውጭ ይወጣል። ግልጽ ነው። so that's why during repolarization potassium move
outside of the cell membrane ስለዚህ ፖታሺየም ወደ ውጭ ይወጣል so that positive charge ወደ ኋላ ይመለሳል ማለት ነው ኦኬ ወደ ኋላ ይመለሳል ስለዚህ ወደ resting ቦታው ይመለሳል ማለት ነው ግን depolarization ጊዜ ሶዲየም ቻናል ተከፍቶ ሶዲየም ወደ ውስጥ ይገባል ማለት ነው so this is how it works is the sodium potassium channel and repolarization process so well እንግዲህ እዚህ ጋር ምናልባት ሰፋ ያለ ማብራሪያ ላሳያችሁ እችላለሁ so that ምንድነው sodium channels are closed potassium channels are opened potassium ions diffuse out along their concentration gradient አይታችኋል sodium channel already ተዘጋ ለምን it is a repolarization process ስለሆነ ማለት ነው repolarize ያደረገ ስለሆነ sodium channel ይዘጋል sodium መግባቱን ያቆማል potassium channel ይከፈታል potassium ወደ ውጭ መውጣት ይጀምራል so this starts repolarization and the resting potential going to what reestablish ያደርጋል አሁን ወደ resting potential ይመለሳል ውጫዊ ፖዚቲቭ ውስጣዊው ኔጋቲቭ ይሆናል ማለት ነው at the same time nerve become less permeable for sodium than potassium ግልጽ ነው ስለዚህ ምን ይሆናል ነርቭ ለሶዲየም less permeable ይሆናል ቅድም ግን depolarization ላይ ነርቭ ምን ነበር ለሶዲየም more permeable ለፖታሺየም ዝቅተኛ የነበረ ነው አሁን ደግሞ the nerve is less permeable for potassium I mean for sodium and now it is permeable for potassium የምን የዲፖላራይዜሽን ተገላብጦሽ ማለት ነው so many potassium flow out and inside charge become what more negative than the outside ቅድም ያልነው ፖዚቲቭ sodium potassium እንዴት አድርጎ ለኢንሳይድ ኔጋቲቭ ቻርጅ ኮንትሪቢዩት ያደርጋል ያልነው እዚህ ጋር መልሶልናል ማለት ነው so that many potassium flow out and inside charge become what more negative than it was originally so that sodium potassium pump starts and normally concentrations of sodium and potassium ions are reestablished ያደርጋል ማለት ነው so each pump actively transports two potassium ions into the cell to every 3 sodium ions transported out አሁን መጨረሻ ላይ ወደ resting potential ሲመጣ አሁን ደግሞ ፖታሺየም ተመልሶ ወደ ውስጥ ይገባል ፖታሺየም ወደ ውስጥ ተመልሶ ሲገባ ሁለት ፖታሺየም ለሚገባው ሌላ ስንት ሶዲየም ይወጣል ማለት ነው 3 ሶዲየም ወደ ውጭ ይወጣል 3 ሶዲየም ኦኬ 3 ሶዲየም ions ወደ ውጭ ይወጣሉ ኦኬ so here ሁለት ፖታሺየም ion ወደ ውስጥ ሲገባ ሁለት ፖታሺየም ion ወደ ውስጥ ሲገባ 3 ሶዲየም ion ምን ይሆናል ማለት ነው ወደ ውጭ ይወጣል ማለት ነው ስለዚህ ይሄ ምንድነው reestablishment of the resting state of cell membrane ስለዚህ 3 ሶዲየም ion ወደ ውጭ አንዴ ይወጣል ሁለት ፖታሺየም ion በዛው ምትክ ይገባል ወደ ውስጥ በዚህ መልኩ reestablish ያደርጋል ማለት ነው so the membrane is once again on at its resting state ላይ ይሆናል ማለት ነው so this is how it works particularly with repolarization ላይ እንዴት ይሰራል የሚለው ነው you can see here is potassium channel is opened now potassium moving out of the cell okay እዚህ ጋር የምታዩት potassium ወደ ውጭ እየወጣ ነው ማለት ነው potassium ወደ ውጭ እየወጣ ነው ማለት ነው so that this is what you call which is depolarization step ላይ ነው now the action potential እንዳርጓል እዚህ ጋር አቁሟል ማለት ነው action potential አቁመው ነው እንግዲህ ወደ depolarization የተመለሰው okay well hyperpolarization አለ ሌላኛው hyperpolarization ማለት hyperpolarization የሚባለው so the change in the membrane potential of neuron making it more negative than its resting potential even resting potential አልፏል ማለት ነው ዲያግራም ላይ እንደዚህ ብናይ እንደዚህ ፒክ አድርጎ እንደዚህ ሲመለስ resting potential እዚህ ጋር ቢሆን ስለዚህ resting potential ወደ ታች እንዲያልፎ ሲመለስ that's what you call hyperpolarization hyperpolarization በጣም ከፍተኛ የሆነ ፖታሺየም ምን ያደርገ ነው ማለት ነው አውትፍሎ ያደርገ ነው ስለዚህ ኔጋቲቪቲው በጣም ስትሮንግ ሆኗል ማለት ነው ከምን በላይ ከሬስቲንግ ስቴት አልፎ ሄዷል ማለት ነው ሬስቲንግ ስቴት ላይም ኢንተርናሊ ኔጋቲቭ ነው ግን አሁን በጣም ከፍተኛ ኔጋቲቭ ሆኗል መቼ በሃይፐር ፖቴንሻል ጊዜ ማለት ነው okay during hyperpolarization ጊዜ so it occurs when the membrane potential become more negative than the resting potential due to what the influx of or outflow of the potassium ions and the influx of negatively charged chloride ion ስለዚህ chloride ion negatively charged የሆነ chloride ion ወደ ውስጥ ስለሚገባ ከፍተኛ የሆነ potassium ion ወደ ውጭ ስለሚወጣ
ምን ይሆናል ኢንተርናሊ ከፍተኛ ኔጋቲቭ ይሆናል that's what you call hyperpolarization ተብሎ ይጠራል ማለት ነው ግልጽ ነው hyperpolarization ይባላል ሶ እንግዲህ hyperpolarization ወደ ኋላ ለመመለስ ወደ resting potential ለመመለስ ትንሽ ያስቸግራል ምክንያቱም በጣም ልክ በረዶ ውስጥ የገባው አይነት ነገር ነው በጣም በከፍተኛ ኔጋቲቭ ቻርጅ የተሞላ ስለሆነ ስቴፕ ባይ ስቴፕ ወደ ኋላ resting potential ላይ ይመለሳል እንጂ እንደ ሌላው resting potential immediately ሲግናልን ማስተላለፍ አይችልም ማለት ነው that's what you call hyperpolarization ተብሎ ይጠራል another thing is failed initiation ይባላል እንግዲህ failed initiation የሚባለው ቅድም threshold ብያቸዋለሁ threshold ላይ threshold ማድረስ ካልቻለ አንድ ሲግናል threshold ላይ ደርሶ depolarization step ማድረስ ካልቻለ ወይም threshold ላይ ማድረስ ካልቻለ failed ይባላል እዚህ ጋር ይሄንን እንግዲህ አንድ ስቲሙላይ threshold ማድረስ ካልቻለ ወይም thresholdን ማለፍ ካልቻለ that's what you call failed initiation ተብሎ ይጠራል ኦኬ failed initiation ተብሎ ይጠራል so well እንግዲህ ይሄ ዲያግራም ሁሉንም ነገር እስካሁን ያወራሁትን ያሳያችኋል በዚህ ዲያግራም ላይ እንግዲህ በጣም በደንብ አድርጋችሁ ይሄን ዲያግራም ከተከታተላችሁ I hope ይሄ ነገር clearly understand ማለት ትችላላችሁ ብዬ አስባለሁ እዚህ ጋር እንግዲህ -70 ከዚህ ወጣች እንግዲህ -90 ሊኖር ይችላል ችግር የለውም -90 ሊኖር ይችላል -90 so እኛ ፎከስ የምናደርገው -70 ማለት እንግዲህ በእናንተ ቴክስት ቡክ ላይ ደግሞ -65 የሚለው ማለት ነው resting state ነው እንግዲህ ይሄ resting state ላይ ነው ያለው resting state ማለት እንግዲህ ሴሉ ምን አይነት ሴል ነው ብያቸዋለሁ externally positive charged ነው ሴል ሜምብሬኑ internally negative charged ነው ኦኬ internally negative charged ነው ይሄ ምንድነው resting state ነው አሁን መነሻ የሚሆናችሁ እዚህ ጋር ነው resting state ላይ ነው የምትጀምሩት ስለዚህ resting state ላይ ነው ያለው አሁን ሴሉ -70 ሚሊቮልት ላይ it is at resting state ነው internally more negative charges are predominated አድርጓታል ስለዚህ ልክ ስቲሙለስ ይመጣል ከኤንቫይሮንመንት ላይ እዚህ ጋር እንደምታዩት ስቲሙለስ መጣና resting ላይ ያለውን አክሲን ሜምብሬን ወይም ሴል ሜምብሬን ምን ያደርገዋል ክሊክ ያደርገዋል ሴል ሜምብሬን ክሊክ ሲያደርገው ምን ይሆናል ማለት ነው ከሬስቲንግ ሜምብሬን ወዴት ይሄዳል ወደ threshold ሌቨል ይሄዳል ወደ -55 ቻርጁ ምን ያደርጋል ወደ -55 ኢንክሪዝ ያደርጋል ወደ -55 ኢንክሪዝ ያደርግ እንግዲህ ከ-55 ወይም ከthreshold ማለፍ ከቻለ then ምን ይሆናል ማለት ነው it becomes depolarized ይሆናል ማለፍ ከቻለ depolarized ይሆናል depolarized ሆነ ማለት ማንዲ እዚህ ጋር depolarized ሆነ ማለት አክሽን ፖቴንሻልን ክሬት አድርጓል ማለት ነው depolarized ሆነ ማለት ምን ማለት ነው ሶዲየም አዮንን ወደ ውስጥ ማስገባት ይጀምራል ሴሉ ማለት ነው ኦኬ ከthreshold ሌቨል ሲያልፍ ሶዲየም አዮንን ወደ ውስጥ ማስገባት ይጀምራል ሴሉ ሶዲየም አዮንን ወደ ውስጥ አስገባ ማለት ውስጥ ላይ ኔጋቲቭ የነበረው ሜምብሬን ምን ይሆናል ፖዚቲቭ ይሆነ ይሄዳል ፖዚቲቭ ውጪው ኔጋቲቭ ይሆነ ይሄዳል ስለዚህ that's what you call depolarized እዚህ ጋር ተጋለብጦሽ ሆኗል ይሄ resting ላይ ነው አሁን እዚህ ጋር ደግሞ depolarized ሆኗል ማለት ነው ስለዚህ depolarization ያደርገዋል -55 ካለፈ threshold ሌቨሉን ሲያልፍ ማለት ነው then depolarize አድርጎ ይደርሳል 0 ደረሰ ከ-55 0 ደረሰ ከ-70 to -55 to 0 ደረሰ ማለት ነው አሁንም ከ0 አልፎ +30 ሊደርስ ይችላል +30 እዚህ ጋር +30 ቢኖር ችግር የለውም +30 ኦኬ ከ+30 አልፎ የት ደርሳል +40 ደረሰ +40 ሲደርስ ፒክ ነው ማለት ነው ይሄኛው ፒክ ነው ማለት ነው ኦቨርሹት ይባላል አሁን ፒክ ደረሰ ልክ ፒክ ላይ ሲደርስ ሶዲየም ቻናል ምን ይሆናል ማለት ይዘጋል ሶዲየም ሲገባ ነበር አይደል ቅድም አሁን ግን ሶዲየም ቻናል ይዘጋል ክሎዝ ኦፍ ሶዲየም ቻናል ኦኬ ሶዲየም ቻናል ክሎዝ ይሆናል ስለዚህ ሶዲየም ቻናል ክሎዝድ ሲሆን ኦኬ ሶዲየም ቻናል ክሎዝድ ይሆናል ስለዚህ ሶዲየም ቻናል ክሎዝ ሲያደርግ ሶዲየም ቻናል ክሎዝ ይሆናል ጀስት ሶዲየም ቻናል ክሎዝ ሲያደርግ ወይም ኢንአክቲቭ ይሆናል ይዘው ባለበት ማለት ነው ኢንአክቲቭ እና ክሎዝ ይሆናል ኢንአክቲቭ ይሆናል ሶዲየም ቻናል አሁን ሶዲየም ማስገባትን ያቆማል ሶዲየም ማስገባትን ሲያቆም እዚህ ጋር ፋይናል ይሆንና አሁን ምን ይሆናል እንግዲህ ሶዲየም ቻናል ኢንአክቲቭ ሲሆን ፖታሺየም ቻናል ደግሞ ይከፈታል ፖታሺየም ቻናል ሲከፈት ምን ይሆናል ፖታሺየም ወደ ውጭ ማውጣት ይጀምራል ይሄው ፖታሺየም ወደ ውጭ ማውጣት ይጀምራል ፖታሺየም ወደ ውጭ ማውጣት ሲጀምር ይሄ ምን ይሆናል ድሮፕ ያደርጋል ወደ ኋላ ይመለሳል ማለት ነው አሁን ምክንያቱም ውስጥ ምን እየሆነ እየመጣ ነው ኔጋቲቭ ቻርጅ እየመጣ ስለሆነ ይሄ ሪፖላራይዜሽን ወደ ኋላ
ይመለሳል ሪፖላራይዝ ያደርጋል ስለዚህ አሁን ሪፖላራይዝ ያደርግ ወደዚህ እየመጣ ነው ማለት ነው ወደ ነበረበት እየተመለሰ ነው ሪፖላራይዝ ያደርጋል ፖታሺየም ወደ ውጪ ሲወጣ ሶዲየም ቅድምኑ ኢንአክቲቭ ሆኗል አሁን መጥቶ የደረሰ ሬስቲንግ ስቴጅ ላይ ደረሰ ይሄኛው ምን ይባላል ሪፖላራይዜሽን ይባላል ሪፖላራይዜሽን ሬስቲንግ ስቴፕ ላይ ደርሶ ከሬስቲንግ ስቴት ሪፖላራይዜሽኑ አሁንም ወደ ታች የሚያልፍ ከሆነ ቀጥሎ አሁንም ምን እየሆነ ነው ማለት ነው ፖታሺየም አሁንም እየወጣ ነው ወደ ውጪ ማለት ነው ስለዚህ እዚህ ጋር የሚመጣ ከሆነ ምን ይባላል ማለት ነው that is hyperpolarization ስለዚህ continuous flow of sodium potassium out from the cell potassium ከሴል ወደ ውጪ እየወጣ ነው continuously ማለት ነው ስለዚህም የደረሰ hyperpolarization ከዚህ መስመር ስላለፈ ነው ሃይፐር የተባለው ኦኬ ከዚህ መስመር ከሬስቲንግ ስቴት አልፎ ወደ ታች ስለወረደ ሃይፐርፖላራይዜሽን ሆኗል በጣም ምን ሆኗል ከፍተኛ ኔጋቲቭሊ ቻርጅድ ሆኗል ማለት ነው ከፍተኛ ኔጋቲቭሊ ቻርጅድ ሆኗል ምክንያቱም ለምንድን ነው ከፍተኛ የሆነ ፖታሺየም ወደ ውጭ ወጥቷል and ክሎራይድ ወደ ውስጥ ገብቷል ስለዚህ ከዚህ የተነሳ ከፍተኛ ሃይፐርፖላራይዝድ ወይም ከፍተኛ ኔጋቲቭሊ ቻርጅድ ሆኗል ሶ ይሄንን እንግዲህ ወደ ኋላ መልሶ እዚህ ጋር ሬስቲንግ ማምጣት ትንሽ ጊዜ ይወስዳል ኢንአክቲቬት ሆኗል ማለት ነው ይሄንን አክቲቬት ማድረግ ጊዜ የሚወስድ ነው ኢሚዲየትሊ ምን ማድረግ አይችልም ስቲሙሌሽን ወይም ሲግናልን ማስተላለፍ አይችልም ያስቸግራል የተባለው ለዚህ ነው ማለት ነው ሶ እንግዲህ ይሄ አንዴ የሚሆን ነው አንድ ሲግናልን ለማስተላለፍ ነው እንግዲህ ይሄ ሁሉ ስቴፕ የተካሄደው ይሄ ሁሉ ስቴፕ within a millisecond የሚያልቅ ጉዳይ ነው ማለት ነው ይሄንን እንግዲህ እንደዚህ አድርጎ ከጨረሰ በኋላ ምን ይሆናል ወደ ሌላኛው ጋር ይመለሳል ኦኬ አሁን ተመልሶ አዲስ ሌላ ሲግናልን ይወስድና ያስተላልፋል ማለት ነው ስለዚህ አይታችኋል በዚህ መልኩ ሲግናል ምን ይሆናል ማለት ነው ፍሎው ያደርጋል ኦኬ ሲግናል ፍሎው ያደርጋል ሲግናል ፋየር ያደርጋል ኦኬ nerve impulse ፋየር ያደርጋል ማለት ነው ስለዚህ this is very important concept ነው ስለዚህ ይሄን ኮንሰፕት በደንብ መረዳትን ይጠይቃል በተለይም ዲያግራሙን ካያችሁ ከዲያግራሙ በቀላሉ መረዳት የምትችሉት ነገር ነው የሚሆነው ስለዚህ እቺኛውን እንግዲህ ማሰብ ያለባችሁ always this is membrane or axon ብላችሁ ነው ማሰብ ያለባችሁ ይሄ ላየር axon ብላችሁ ነው ማሰብ ያለባችሁ ስለዚህ አይታችኋል ስለዚህ ልክ እንደ ዌቭ ነው የሚንቀሳቀሰው ምን ሲግናል በዚህ መልኩ እንደዚህ ይንቀሳቀሳል ኦኬ እንደዚህ ይሄዳል እዚህ ጋር አልፎ ስለሄደ ነው እንጂ ባይሆን ምን ይሆን ነበር ማለት ነው ባይሆን እንደዚህ ያለ ይሄድ ነበር ማለት ነው ኦኬ እንደዚህ ያለ ይሄድ ነበር ግን ይሄኛው ምን ይሆናል ወርዷል ስለወረደ ነው ሃይፐርፖላራይዝድ ይሆናል ስለዚህ በዚህ መልኩ ምን ይሆናል አክሲን ላይ ሲግናል ይጓዛል ማለት ነው so this is very important issue ነው እንግዲህ ተረጋግታችሁ ምን ማድረግ አለባችሁ ዲያግራሙን በደንብ መረዳት መቻል አለባችሁ ያንዳንዷን ኮንሰፕት ዲፋይን ካደረጋችሁ it is so simple ነው ብዙ ተማሪዎች ይሄንን ኮምፕሊኬት አድርገው ያዩታል ግን አይደለም ኮንሰፕቱን መረዳት ነው then ዲያግራሙን በደንብ አንደርስታንድ ማድረግ ነው እንግዲህ ውድ ቤተሰቦች ለዛሬ ያዝኩትን በዚህ ላይ ያበቃለሁ ሐሳብ አስተያየት ጥያቄ ካላችሁ ኮሜንት ቦክስ ላይ ጻፉልኝ ቻናሉን ሰብስክራይብ ማድረግ እንዳትረሱ ቀጣይ በሌላ ቪዲዮ እስክንገናኝ ቸር ይግጠመን